Tere tulemast taas kuulama Tulevikust täna podcasti. Täna võtame ette sellise põneva teema, et arutame sellisest personaalsest ravist või ütleme personaalsetest ravimitest või kuidas me jõuaksime tulevikus sellise kohani, kus tõesti iga indiviidi jaoks võiks olla teatud juhtudel tema enda jaoks mõeldud ravim konkreetse mingi haiguse vastu. Aga hakkame sellega laiemalt ja ma olen saatesse kutsunud ka külalise, kes saab ennast kohe ise tutvustada. Tere, aitäh kutse eest. Mina olen Tanel Mahlakõiv. Töötan siirdeuuringute direktorina IKO Osagenis. Eesti ütleks biotehnoloogia lipulaev võib-olla. Samas oleme nüüd liikumas ka ravimi arendajaks ja just selliste teemadega tegelemegi igapäevaselt, et personaalseid ravimeid või immunoteraapiaid välja arendada erinevateks haigusteks. Aga ennem kui me sinna nagu selle kõige põnevama osani jõuame, millest kõige rohkem võib-olla rääkida tahakski natukene sükest, küll ma tunnistan, ma ei ole ise ka selles teemas väga nagu sügaval sees, et nii palju kui ma mingil määral tean, aga klassikaliselt on ju, meil on väga palju erinevaid inimesi, väga palju erinevaid haigusi maailmas. Osad inimesed saavad osasid haigusid, osasid ei saa, seal on väga palju erinevaid põhjuseid ja läbi ajaloo süke klassikaliselt on olnud, et eks see me oleme õppinud ennast ravima kas siis mingite looduslike meetoditega või kuskilt süke suhteliselt sümptomite baasil, et keegi jäi haigeks, köhis, jõi seda leotist või seda teed, enam ei köhinud. Tõenäoliselt järgmine kord, kui keegi köhima hakkab, on mõistlik talle seda anda. Just eile lugesin lapsele õhtul unejuttu naksitrallidest, kus king poolele tehti seda põdrasambla teed kimades mööda linna ringi, et see tuli sealt kohe meelde. Et see on see, kuidas ta klassikaliselt oli, on ju. Et rohkem sümptomite põhjal, aga mis hetkest me hakkasime aru saama, et nagu kuidas tegelikult need ravimid töötavad? Jah, traditsiooniline meditsiin, ma arvan, seda võib vist nii kutsuda, on ju aastatuhandete jooksul tekkinud teadmised inimestes. Ja on tekkinud korrelatsioon, et mingisugune taimetee näiteks viib ära nohu või köha või kurguvalu. Et need teadmised on tekkinud pika aja jooksul ja niimoodi põlvest põlve pärandatud. Aga ega me ei ole ju teadnud, et kuidas see konkreetselt need mehhanismid selle ravi taga nii-öelda. Kusagil nüüd molekulaaria ja rakubiolooga arenemise keemia arengutega hakkasime me mõistma, kuidas rakud töötavad ja siis ka kuidas erinevad molekulid või ravimid töötavad kusagil 70-ndatel, 80-ndatel alles. Et see on juba meie eluajal. Ja juba kui me suudame kirjeldada, kuidas rakk töötab erinevad molekulid ja organellid rakku sees, siis me suudame ka vastavalt disainida ravimeid konkreetsete haiguste vastu. Et sellest hetkest võib-olla hakkas ravimiarendus väga spetsiifiliselt tööle. Et varem ravimeid arendati või manustati puhtalt selle korrelatsiooni tõttu, et midagi viis mingisuguse tulemini, aga täpselt ei mõistetud, et miks see nii oli. Ja miks ta osade puhul ei viinud selle tulemini, vaid ikka see palju hullemaks? Seda keegi eriti üritanudki uurida või vahendid selleks puudusid. Okei, aga nüüd on see, et meil klassikaliselt ongi, kõik teame apteegist, me saame osta endale selliseid nimed käsimüügiravimid, mis ongi hästi leebed asjad, mille puhul mis su täpne nagu haigus on, selle saad poolelt ise diagnoosinud endale, täpselt tõesti tead, kurk on valus või hääl on ära või nina on vesine. Ja siis sellele mingisugused ravimid, mis ongi siis mõeldud üldiselt kas siis sümptomite leevendamiseks või siis nagu osaliselt ka juba nagu mingi konkreetse haigustekitaja vastu, aga see haigustekitaja vastu läheb rohkem sinna retseptiravimitesse vist. Et need, mis on nagu käsimüügis, need on tavaliselt sellised sümptomite vastased, ma pakuks. Jah, tihti peale, ibuprofein, tegelikult polegi pigem valuvaigistid analgesic inglise keeles. Et ta ei neutraliseeri närvisüsteemis tekkivad valuaistingut, vaid perifeerias tegelikult kaotab ära selle valutunde. Ja, okei. Et tõeline valuvaigisti on need ravimid, millest me nüüd räägime enamasti Ameerika kontekstis, kus on patsientidele manustatakse ravimid, millest tekib sõltuvus, eks ole. Tramadoolid ja muudes. Jah, palju tõsisemad molekulid kui ibuprofeen või paratsetamool. Aga jah, et need molekulid samamoodi, et nad on avastatud enne seda aega, kui me tõesti mõistsime, kuidas nad töötavad ja kus nad töötavad meie kehas.
aga 80-ndatest umbes hakkas me liikuma selles suunas, et me disainime ise ravimeid konkreetse haiguse jaoks või ka siis need paljudele molekulidele kirjeldatigi ära, kuidas nad töötavad. Mõned tänu sellele tegelikult võeti ka ravinimekirjast maha, sellepärast et avastati ka, et kuidas tekivad teatud kõrvalnähud või et millised on pikaajalise manustamise tulemid, et paljud nendest olid toksilised. Aga hea näide võib-olla minu enda valdkonnast on kemoteraapia vähi valdkonnast. Et enamus nendest väikestest molekulidest, mida me kemoteraapias tänapäevani veel kasutame, avastati kusagil juba 40-ndatest alates, 40, 50, 60, siis skriinides molekule, mida toodavad erinevad taimed või seened või ka bakterid ja avastati, et näiteks imetajarakud, inimese rakud siis, mis paljunevad, need molekulid panevad selle paljunemise kinni, raku pooldumise. Ja kaua aega ei mõistetudki, kuidas nad töötavad ja ka neid toksilisi efekte, eks ole, ei saadud aru, miks see nii käib. Aga nüüd me oleme selles mõttes edasi liikunud ja nüüd me liigume veel rohkem edasi ravimite suunas tänu teadmistele, mis ei tekita neid kõrvalnähtusid, et kemoteraapia on saamas varsti ma loodan ka ajalooks, kui immunoteraapia, antikehad ja spetsiifilised ravimid, ka rakuteraapiad, millest me võib-olla hiljem räägime, on pead tõstmas. Okei. No ja siis on meil, ütleme, kui me oleme juba mingil määral hakanud aru saama, kuidas nad töötavad, siis me saame hakata ju arendamagi välja, et me teame, mis on mingi konkreetne haigus. Meil on ka kõigepealt aru saada, mida see haigus teeb. Vähi puhul on see aktiivne paljunemine, mõne muu korral on see, et ta ründab teatud konkreetseid rakke, mõnel teisel puhul on neid põhjuseid, miks mingi haigus tekib, on väga erinevaid. Igasugused viirused ja bakterid on mõnes mõttes võib-olla selline kõige lihtsam näide, et bakterid ongi ju enamus bakteriaalseid haigusi tänapäeval me ravime antibiootikumiga. See oligi nagu üks konkreetne avastus, suhteliselt juhuslik, kus lihtsalt mingi asi oli hallitama läinud ja sellest tulenevalt hallitusseen toodab midagi, mis paneb bakteri palju inimesi kinni, sellest sai ravim ilma, et me oleks reaalselt aru saanud, kuidas see töötab. Just. Et nüüd, kui seda nagu teatakse ka, kuidas nagu kontrollida, kas mõni nendest ainetest, mida nendes antibiootikumides on toodetud, et millise konkreetse bakteri seal ta põhimõtteliselt ära tapab, kinni paneb, et edasi ei paljuneks. Ja see on ka see, miks tehakse tihti ju meil, kui meil on mingisugune põletik või asi, mingisugune bakteriaalne infektsioon, tehakse mingi kontroll, et valime, milline lastakse kasvada ja vaadatakse, milline antibiootikum mõjus kõige paremini. No nüüd see on juba mingis mõttes personaalne, aga personaalne konkreetse bakteri suhtes. Just, mitte veel inimese, vaid bakteri suhtes. Sest seal on ju ka probleemiks see, et eks ka bakterid arenevad, tekkisid ka nendel resistentsused, et nad enam teatud antibiootikumidele ei reageerinud ja siis tekkiski siin natuke kassi-hiire mäng, et võt, sinul on nüüd see infektsioon, see bakter, talle tavaliselt mõjub, ma ei tea, mingi 20 erinevat antibiootikumi, vaatame, milline konkreetne sellele mõjub. Kuigi tihti vist pannakse endiselt natuke kuvaldaga, et sa lihtsalt, see on kõige parem antibiootikum, võta ja kui ära ei lähe, siis vaatame täpsemalt. Kuvaldaga selles mõttes, et võib-olla saad oma patogeenist vabaks, aga saad ka pooltest oma mikrobioomi siis headest bakteritest. Just, et tavaliselt alati on see, et siin on sulle antibiootikumi karp ja siin on sulle probiootikumi karp, et saad nagu mõlemad korraga. Et siuke võitlus, kumb ellu jääb. Aga põhimõtteliselt ongi et see natukene personaalsemaks läheb see ravi juba tõesti sellega, kui võetaksegi see bakterikultuur ja vaadatakse, et milline antibiootikum selle kõige efektiivsem on ja mis ühtlasi ka tekitab sulle loodetavasti kõige vähem kõrvaltoimeid. Ja vaat siis sa selle saad. Aga sealt saab veel edasi minna. Et ma eeldan, et meil on nagu võimalik juba hakata ka vaatama juba eos, ütleme võib-olla selline hiljutine kõigile näide on ju see, et eks esimene selline tõesti laias skaalas arendatud väga täpselt ründav vaktsiin oligi see sama COVID oma, ma saan aru. Või palju nende mRNA omasid enne seda oli? mRNA oli tehnoloogia, mida ei olnud kunagi ennem inimeses katsetatud. Et ettevõtted, kes selle arendamisega Ameerikas tegelesid, olid juba vist miljardi dollari väärtusega ettevõtted, aga nagu sisulist katset ei olnud veel tehtud inimeses, kas see tehnoloogia üldse töötab ja siis COVID andiski selle võimaluse inimeses katsetada. Ja nagu me teame, et see tehnoloogia töötab üli hästi, ma ütleks, et
et kõrvaltoimeid või sellisel tehnoloogial väga palju olla ei saagi. Et kasutatakse inimese rakust või imetaja rakust pärinevat molekuli, eks ole, mRNA-d, millega siis immuniseeritakse. Et see on meetod ise väga efektiivne. Ja see vist enamus nendest kõrvaltoimed olid rohkem seotud selle osaga sellest aines, mis selle mRNA kohale viib. Ja. Mitte nii väga võrd selle RNA tüki endaga. Lipiidse nanopartikliga, jah. Et kõik aru saaks. Aga selle nagu, ma saan aru, suur eelis on see, et klassikaliselt igasuguste vaktsiinide väljatöötamine on olnud ülipikk protsess. Selleks, et leida nüüd see antikeha, millele vastav, või et teda oleks võimalik nagu kuidagi massiliselt toota ja just mingi konkreetse viiruse vastu. No see on üks põhjus, miks meil ei ole ka sellist 100% töötavat või peaaegu üldse töötavat vaktsiini ju nohu ja sükeste vastu, mis on need rainovairused. Nohu väga keeruline, see on umbes 200 viirust, mis tekitavad meil samasuguseid sümptomeid. Aga kui nüüd COVIDist rääkida korra veel, siis vanasti tehti vaktsiine, võeti viirusosake, inaktiveeriti, ehk et ta ei paljuneks ja süstiti inimesse. Ja siis inimese immuunsüsteem tundis ära selle erinevad molekulid ja tekkis immuunvastus nende molekulide suhtes. Nüüd COVIDi põhjal tõesti võeti see viirus juppideks, vaadati, et millised on need valgulised koostisosad ja leiti, et see spike-valk, ogavalk siis viiruse pinnal tekitab väga head immuunvastust ja et kui antikehad selle vastu tekivad, siis need antikehad neutraliseerivad selle viirusosakese, ta ei sisene enam rakku. Ja siis valitigi selle vaktsiini koostise osaks seda spike või ogavalku kodeeriv mRNA molekul. Aga seal ongi nüüd see, et kuna mõnes mõttes tänu sellele, et see COVID-i vaktsiin peaaegu kogu populatsioonist üle käis, on ju siin paar erinevat versiooni, siis laias laastus see kandemehhanism, millega sa saad selle mRNA tüki organismi on nüüd väga põhjalikult ära valideeritud. Seda on miljonid ja miljonid inimesed on seda nagu saanud. Mis tähendab, et mingi järgmise viiruse korral on tõenäoliselt vaktsiini väljatöötamine palju kiirem protsess. Need viirused on muidugi ma mõtlen, ja sellised, väga erinevad, et tehnoloogia meil on olemas, aga küsimus on, kas tekib immuunvastus konkreetseks viiruse valgu suhtes. Või kui kiiresti see viirus areneb, et sa võid küll immuniseerida ja tekitada see on see klassikaline nohu ja gripi probleem on ju. Nohu gripi probleem, aga näiteks HIV on olnud väga hea näide, HIV-viirus kus need vaktsiinid ei tööta sellepärast, et see viirus muteerub nii kiiresti ja leiab jälle väljapääsu vaktsiini eest põgeneda. Et kui korra veel lisada, et miks need väiksed molekulid viiruse puhul töötavad, siis ega seal tänapäeval me oleme suhteliselt hästi, saame hakkama HIV-viiruse manageerimisega, aga seal nüüd on see kokteil koosneb mitmetest erinevatest molekulidest, mis sihivad siis viirus erinevatel tasanditel ja seega selle viirusele ei teki võimalust jälle pääseda ravist, ravi käest. Aga see on jälle sellise viiruse vastane, konkreetse viiruse vastane teraapia või ravim, et personaalne selles osas. Aga kui nüüd liikuda edasi inimese suunas ja mRNA-d korra mainisime, eks ole, COVID-i vaktsiini kontekstis, siis praegu kliinilistes katsetes on katsetusel personaalsed vähivaktsiinid ja need on nüüd juba selle mRNA tehnoloogia viimine inimesse ja konkreetselt ühele inimesele tema enda vähivastase vaktsiini loomine. Okei, et see on siis, ma eeldan, et see on siis, kui inimesel on konkreetne vähk diagnoositud ja aru saadud, mis vähk see on. Sest tegelikult meil ei ole niimoodi, et meil on vähk ja siis ongi, see on üks asi ja lihtsalt küsimus, kuhu ta ronib, vaid tegelikult vähke on palju. Jah, vähke on väga palju, et peagi kust alustada, et inimeses on umbes 250 ja pluss neid rakutüüpe avastatakse kogu aeg juurde, 200-300 rakutüüpi. Iga rakk, kui ta nüüd hakkab paljunema, ja on erinevad rakud, kui nad nüüd hakkavad paljunema, siis areneb välja vähk. Seega võiks meil olla umbes 200-300 erinevat vähitüüpi. Nüüd üks vähk on teisest erinev, seda me saame molekulaarsel tasemel kirjeldada ja need põhjuseid, miks üks rakk hakkab paljunema, võib olla väga erinevaid. Seega konkreetselt ühel rakultüübil võib olla juba 10 või võib-olla ka 100
põhjuseid, mis tekitavad vähki, eks ole, või vähitüüpe siis. Et traditsiooniliselt me kirjeldasime vähki kui kopsuvähk, pankrease vähk, melanoom ja nii edasi. Tänapäeval me üritame väga personaalsete diagnostiliste vahenditega siis pigem vaadata, millised need paljunevad rakud on, kas neil on teatud iseärasused, mutatsioonid, eks ole, see on nüüd see sekveneerimine, millega ka meie geenivaramu tegeleb. Või siis ka molekulaarse kirjeldamisega, et võtame need rakud välja ja vaatame, et kas neil on üks või teine valk seal peal ja näiteks kui näide tuua rinnavähist, siis me teame, et on olemas kolmiknegatiivne rinnavähk, see tähendab, et selle paljuneva raku peal ei ole ei estrogeeni ega progesterooni ega ka HER2 retseptoreid. Ja need on juba väga konkreetsed molekulaarsed, eks ole, analüüsid, mida viiakse läbi iga inimese vähi peal, et talle siis määrata kõige parem ravi. Ja see on nüüd, ütleme, juba selline läheb natuke selles mõttes ikkagi sinna personaalmeditsiini poolele, et sinu konkreetse genotüübi ja sinu konkreetse haiguse jaoks hakata otsima ravimit. Ja see on natukene ju see ka, millele, mille jaoks mõneti see geenivaramuga loodi. Kus ta täna on, kuhu ta täpselt jõuab, millal sinna jõuab, seal üheks suureks probleemiks on kindlasti see, et kõik need proovid, mis seal on, tuleb ära sekveneerida ja see ei ole üldse odav tegevus ega kiire tegevus. Et isegi kui homme visata sinna miljard peale, siis ega see ei tähenda, et ülehomme oleksid proovid analüüsitud. Sekveneerida ju võib, aga kes sellest datast aru saab lõpuks? Ja, see on ka omaette küsimus. Et üks asi on see, et sa saad oma genotüübi kätte ja selle põhjal, kui nüüd maailmas tehakse järjest kliinilisi analüüse erinevate ravimifirmade poolt ja kui see on ka üks põhjus, miks me tegelikult tahame Eestis, et meil tekiks meditsiini andmete võimalus seda meditsiini andmeid ka ravimitootjatele anonüümiseeritud kujul edastada ongi ju see, et tegelikult saaks töötada välja paremaid ravimeid, mis on konkreetsete, meil on ju ajalugu võimalik juurde panna, mis on kellegi ravi ajalugu, käitumised, sümptomid, mis on töötanud, mis ei ole, mille põhjal saabki siis teha neid kliinilisi analüüse, et kellele, millise genotüübi või millise mingi konkreetse elemendiga võiks mingi konkreetne ravim anda paremat tulemust. Täna ju tegelikult statistika selle kohta on hästi piiratud ja seal on ju tegelikult suur probleem on ka see, et kõik võimalik, näiteks ma ei tea, kui Araabias tehakse seda sorti kõvasti sekveneerimist, uurimist, see kõik ei pruugi meile transleeruda, sellepärast, et meie genotüüp on hoopis teistsugune. Mitte hoopis teistsugune, aga kaugelt vaadates oleme kõik väga sarnased, aga kui lähedalt hakkad vaatama, siis suhteliselt erinevad. Konkreetsele ravimile vastust ennustada, eks ole, võib-olla kõige konkreetsem näide genoomi põhjal vastuse ennustamine ongi vähi puhul, kus sa näed konkreetset mutatsioone ja sa tead, et kus see mutatsioon midagi rakusest tuksi keerab ja selle vastu siis ravimi kas disainida või arendada või ka määrata, kui see juba olemas on. Keerulisemaks läheb selliste multigeensete haiguste puhul, kus rolli ei mängi enam üks geen või kaks geeni, vaid mitmed, näiteks rasvumine või ka diabeet ja eelsoodumus nii-öelda. Et siis haigus tekib ju eelsoodumus või geneetika pluss siis keskkonna koosmõjul. Ja üheks selleks keskkonna aspektiks võib olla dieet, toit, mida me sisse paneme, mida nüüd Elinor Tartus uurib, on ka mikrobioom, kuidas need mikroobid, meid on umbes seedesüsteemis 500–1000 liiki mikroobe, kes meie immuunsüsteemi, närvisüsteemi iga päev reguleerivad, ka neid ravimeid, mida me suukaudselt manustame, ka neid metaboliseerivad ja teevad tegelikult kergesti üleskorjatavaks seedesüsteemis. Et kuidas selle koosluse muutus mõjutab näiteks ravivastust või vastust konkreetsele ravimile. Et peale meie genoomi on veel see mikrobioom eraldi tase. Et see pilt läheb väga keeruliseks lõppude lõpuks. Et millal me jõuame tasemele, et seda genoomi reaalselt efektiivselt ära kasutada, siin läheb tõenäoliselt päris palju aega. Aga me oleme juba suure sammu sellest suunas teinud.
Ei, selles mõttes kindlasti on see, et meil on juba need proovid süsteemselt kokku kogutud, on juba üks suur samm. Sealt on veel mitu päris suurt sammu teha, et me seda jõuame ka kasutama. Aga põhimõtteliselt võiks nagu kujutada ette tulevikus stsenaariumi, kus inimeste genoomid on teada, on tehtud palju kliinilisi katseid, on teada, millised tõesti multigeensed või üksikgeensed nagu komponendid midagi põhjustavad ja kuidas nagu nendele mingid ravivastused olla. Siis saaks hakata tegelikult tõesti disainima seda, et kui inimesel avaldavad sümptomid, on mingi prognoos, mis võivad olla need võimalikud põhjused ja sealt ka siis, mis on võimalikud nagu ravid. Et see oleks võib-olla üldine mehhanism, mis oleks super tore, kui meil oleks selline meditsiinisüsteem juba. Kahtlustan, et see ei ole siin ka 10 aasta perspektiiv, vaid pigem ikkagi... Eks ta on samm-sammult, me sinna poole me lähme sinna poole, aga et see nagu päris nagu massiliselt töötaks, see on vast natuke pikema perioodi küsimus. Aga see annaks kindlasti võimaluse sellele, et me nagu ei viska kogu aeg nagu lihtsalt suvaliselt sümptomite peale massiga peale, vaid hakkame adresseerima täpsemalt. Aga võib-olla jõuamegi sinna sellesse kõige põnevamasse ossa, mis on see, et teatud juhtudel ka täna juba saab disainida sõna otseses mõttes ravimi konkreetse isiku jaoks. Et mitte ainult see, et konkreetse isiku grupi või mingi geneetilise sükse nagu alamosa jaoks, kellel on mingi konkreetne soodumus, sest on ju ka mitmeid haiguseid, mis ongi 1 või 2 mingi konkreetset geenimutatsiooni, mida sa saad selgelt tuvastada ja neid mingi ravimiga ravida, sõltumata sellest, et kas nad on sul, ma ei tea, mongoliidsed, Euroopa, Aafrika, ühesõnaga, mis iganes on, aga see üks konkreetne mingi geen põhjustab. See tänapäeval on selline ilgelt lihtne lahendus, et üks haigus on, aga praktikas on asjad komplekssemad, on ju. Aga nüüd see, millega näiteks ka teie konkreetselt tegelete, on ju teatud tüüpi vähi ravi efektiivselt. No meie tehnoloogia võimaldab arendada välja uusi antikehi. Ja antikehadega sa saad teatud retseptoreid või molekule kas blokeerida rakus, sa võid blokeerida viirusosakesi, ehk et COVIDi ajal töötasime välja küll jah, lehmaternest piivast pärinevat antikeha lahust, mis siis neutraliseerib COVID-i, aga sisuliselt immuniseerimine inimeses viib täpselt samasuguse efektini. Või siis me võime screenida välja selle konkreetse antikeha ja seda ravimiks arendada, et siis mitte ei ole mikstuuri erinevatest antikehadest, vaid üks väga konkreetne molekul või väga spetsiifiline antikeha siis. COVID oli hea näide. Nüüd peamiselt me töötame vähi suunas, kuna see on tõesti valdkond, mis vajab kriitiliselt uusi ravivorme või teraapiaid. Sest nagu me juba korra rääkisime, et kemoteraapia on kaua aega kasutusel olnud ja tänapäevalgi, eks ole, iga päev. Aga sellel on tõsised kõrvalnahud ja ta ei ole spetsiifiline. Et mida kiiremini me areneme selles suunas, et paremini kirjeldada ühe või teise inimese haigust, räägime siis vähist, eks ole, vähirakku, seda kiiremini on meil vaja uudseid lahendusi. Et näiteks antikehad võimaldavad väga spetsiifiliselt panna kinni ühe või teise retseptori, signaaliraja ja nii edasi, et aga see kõik algab diagnostikast ja selle haiguse kirjeldamisest. Ja ka see on üks personaalse meditsiini osa, mitte ainult ravim, vaid kõigepealt üldse kirjeldada. Et ühesõnaga jah, kõige esimene asi on üldse aru saada, mis sul viga on. Et mis konkreetne see haiguse tekitaja sul on. Aga siis, mis on need realistlikud võimalused? Mõtlen, et vähiravi, klassikaliselt ongi teada, et vähiravi on alati, kui keegi saab diagnoosi, et tal on vähk, see on selline nii. Nüüd tuleb ära teha testament ja ruttu kulutada ära viimane raha ja siis minna surema. Tegelikult see asi on natuke paremaks läinud, on ju, et sul on mitu erinevat meetodit raviks. On sul kirurgilised meetodid, on ju, kui mingi konkreetne kasvaja eemaldada, siis sul on olemas kiiritamine, et sa hävitadki seda konkreetset kasvajat siis radiatsiooni kaudu. Ka seal on tegelikult arenguid nii tulemas kui tulnud, et sa saad seda tappa konkreetsemalt seda halba kude, tapmata nii palju seda ümbritsevat kude, sest klassikaline kiiritus oli just see, et sa ju tapsid kogu teekonna kiiritusest kuni koenis ära. Ja nüüd me näiteks nende samade antikehadega, mida me arendame ikosogenis, meil on võimalik, me seda praegu veel ei tee, aga meil oleks võimalik viia see radioaktiivne isotop kehasse sisse just konkreetselt vähi
vähkkudesse. Et otse vähi külge, et ta siis lokaalselt kiiritatakse vähki. Okay. Et mitte nagu selles, on olemas need kiirendid, millest sa saadadki kiirega ja siis sa teed kas 2 eri suunast, et see maksimum oleks seal ristumiskohas. Või on antimateeria asjad, mis on arenduses, väga kauges arenduses, aga see on minu nagu siuke taustapärusmaa. Et see oleks iseenesest väga fantastiline, seal sa teed kaugelt, aga neeldumine toimub ainult selles ühes punktis, kus täpselt see koht on. Aga jah, see kasvõi, et kui sa saaksid selle radioaktiivse isotoobi, mis kohalikult kiirgab, kasvõi ta näiteks alfa radioaktiivne, ta kaugele ei levi, ta levibki ainult seal vahetus koes. Et kui sa selle alfa radioaktiivse elemendi saaksid viia sinna täpselt vähi koe külge, see nagu oleks siuke ei tapaks ka nii palju seda ümbritsevat. Et need meetodid, kuidas kohale jõuda, aga ma saan aru, et teil on olemas ka veel sellist varianti, et saaks ka teatud asjad, mis nende meetodidega ei ole ravitavad. Saaks ka veel mingit võimalust anda. Ja, kõik algab antikehadest ja antikehadest me suudame nüüd luua ka rakuravi. Me kasutame selleks ära inimese enda... Mis asi on üldse rakuravi? Rakuravi on inimese enda immuunrakkude kasutamine raviks. Et võime väga lihtsalt rääkides, kui sa hiirelt eemaldad T-rakud, siis seal tekivad tuumorid või NK-rakud. Ja need NK ja T-rakud igapäevaselt siis nii hiires kui ka inimeses hävitavad halvaks läinud rakke. Et siis potentsiaalselt algavaid tuumoreid. Ja see näitab siis, et need rakud on hästi olulised ja neid oleks võimalik ka raviks kasutada. Nüüd, kuidas me siis sellest T-rakust loome spetsiifilise ravimi on, me võtame antikeha, mis seondub konkreetsele vähimarkerile, selleks peab seda vähki enne patsiendis kirjeldama, eks ole, analüütiliste meetoditega. Ja me loome sellest retseptori selle T-raku pinna peal. Ja me võtame kõigepealt patsiendilt need rakud välja, me modifitseerime neid geneetiliselt, viime sisse uue geeni, mis siis aitab raku pinnale viia selle sünteetilise retseptori, mis baseerub siis antikehal ja need uudsed rakud viiakse tagasi patsienti, nad leiavad siis selle uue retseptori najal üles need vähirakud ja neid tõesti saab luua ühe või teise konkreetse vähi jaoks ja need tapavad need vähirakud ära. Et praegu me räägime leukeemiast, et 6 raku ravimit on leukeemia, lümfoomi jaoks heaks kiidetud, aga me liigume ka selles suunas, et varsti melanoom, pankreasevähk ja nii edasi, eks ole, saaks ka konkreetsed raku ravimid. Ehk siis põhimõtteliselt ta töötaks analoogselt, et põhimõtteliselt meie enda keha tunneks ära vähi kui analoogselt nagu ta oleks mingi viirus või mis iganes bakteriline infektsioon, et ta lihtsalt võtakski ette, et see on võõras sissetung ja sellest tuleb lahti saada. Ja igasugused kõrvaltoimed peaks olema vist ka kõvasti vähemalt, sest need on su enda rakud. Jah, peame kõrvaltoime selle kaarte rakuteraapia, mida me siis arendame, eks ole, kaar tähendab kimäärne antigeeni retseptor. Peamine kõrvalnäht on seal tulenevalt nende rakkude aktivatsioonist, et kui nad leiavad üles vähirakud, nad hakkavad paljunema, nad tekitavad põletikku, see põletik ongi tegelikult ju meetod, millega võideldakse kas infektsiooni või vähi vastu, aga kui seda tekib liiga palju, siis tekivad ka tõsised kõrvalnähud, mida peab manageerima. Ja COVID on hea näide seal, kus tõsine haigus oligi liigne põletik kopsus, liigne immuuniaktivatsioon. Et kui seda... Seal oli just et mitte ju, algus oli palju segadust, et miks just mingid hästi sportlikud ja tugevad inimesed on just need, kes saavad kõige tugevama reaktsiooni, et seal tihti see immuunreaktsioon nagu läks üle, et see üle nagu võlli, et see oligi see üks põhilisi murekohti. Et see on midagi analoogset siis, aga põhimõtteliselt on see ikkagi, ma mäletan, kui ma teil kunagi siin aastakene tagasi käisin külas Ikosogenis, siis see oligi just, et tegelikult täna saaks teda suuresti rakendada nendele haigetele, kes on kõik need klassikalised ravimeetodid läbinud ja efektiivselt neil nagu rohkem variante ei olegi. Et kas siis lihtsalt loota ja elada, kuni elada on jäänud või siis teha eksperimentaalset ravi. Ja konkreetsed rakuteraapiad on nii uudsed, et neid ei ole väga inimeses katsetatud ja esimesed ravimid jõudsid turule Ameerikas, Euroopas 2017. Ja Eestis nad ei olegi veel väga kätte saadavad, et
seda ravi nüüd inimesse viia Eestis. Meie liigume selles suunas, et kasutame sellist seadusandlikku aspekti nagu haiglaerand, mitte siis kliinilist katset. Me loome ravimi, mis on sisuliselt eksperimentaalne, kuigi me teame, kuidas ta töötab, et ta on turvaline ja nii edasi, ja viime selle inimesse koostöös Põhja-Eesti Regionaalhaiglaga ja Tartu Ülikooli kliinikumiga loodetavasti nii 1,5 aasta pärast umbes. Ja just seda haiglaerandi raames, mis võimaldab igale patsiendile tema enda rakkudest luua ravimi ja seda ka patsiendile manustada. Et see ei ole kliiniline katse, see ei ole konventsionaalne ravivorm, see on viis, kuidas siis aidata inimest, kellel ei ole konventsionaalseid ravimeetodeid kasutades enam palju lootust jäänud. Aga kui see põhimõtteliselt hakkab ka hästi töötama, siis seal on ju näha siis, mis ta efekt on, et ta küll ei ole soodne, aga põhimõtteliselt ta võiks olla ju sellisel juhul ka varasemas etapis juba kasutatav, kui ta ennast tulevikus nagu... No kõik uudsed ravimid jõuavad inimesse läbi kliiniliste katsete erinevate faaside ja katsetamist alustatakse tavaliselt just patsientide peal, kellel ei ole enam. Ja arusaadav, sul ei ole eriti palju kaotada midagi. Eriti kaotada, jah. Kahjuks tihtipeale need patsiendid on lükatud juba nii äärmusesse, nende tervis ei ole enam väga suutlik tegelikult vähiga võitlema ja seega ka see rakuravi, mis tema enda rakkudest valmistatakse, tihtipeale on selline defektne. Et mida varem me jõuame selle patsiendile, seda parem oleks. Mida varem me saaksime selle rakuravi luua, kuna see efektiivsus on nii hea olnud kliinilistes katsetes ka nüüd pärast ravimite heaks kiitmist, siis üha enam on hakatud seda ravimit evalueerima või hindama varasemates ravifaasides. Et kui algselt oli kusagil 4.–5. faas, siis nüüd on juba teises, mõningal juhul isegi juba väga kõrge riskitasemega patsientides kliinilistes katsetes on see ravimi esimeses faasis. Et kemoteraapia näiteks lümfoomi puhul varsti võib-olla ei olegi esimene ravivorm, vaid on kohe rakuteraapia, kui sa oled kõrge riskiga patsient. Nii et põhimõtteliselt vähk on muidugi ainult üks väga paljudest haigustest, kuskilt see peab alguse saama, aga võiks nagu mõnes mõttes loota, et siuke 30-50 aasta pärast on juba tõenäolisem see, et kui sul juba diagnoositakse mingi konkreetne haigus tekitava, konkreetne patogen, mis on konkreetselt sinul haigusena ja kui see on siuke ohtlik, siis võib juhtuda, et äkki saab koheselt adresseerida sinule mõeldud raviga. Arvestades, kui kiiresti ravimiarendused liikunud on, et siis ma ei taha ennustada, mis on 20 või 30 aastat pärast pigem, et ma loodan, et me jõuame sinna palju kiiremini. Näiteks konkreetselt need rakuravimid, sel aastal on palju uudiseid tulnud, et aitavad ravida terveks väga tõsiseid autoimmuunhaigusi. Autoimmuunhaigused, millel seni oli ainult sümptomite ravi või leevendamine, aga mitte reaalselt terveks ravimine. Et see kaarte rakuteraapia pakub seal lahendust, ma loodan, et meiega jõuame ühel hetkel sinna, need on kõik kliinilised katsed praegu, ravim ei ole selleks konkreetseks näidustuseks heaks kiidetud, aga võiks sinna jõuda. Kuskilt see peab alguse saama. Jah, aga kindlasti, et tulevaste aastate jooksul mitte võib-olla 10 või 20. 20 on juba täitsa ulme, milline siis personaalne ravi välja võiks näha. Ma loodan, et see on pigem ennetamine kui ravi. Just. Et see on, ma arvan, ka väga hea koht, kus koha peal see kokku võtta. Et mina olin üpris üllatunud, et me seda juba täna teeme ja et see tegelikult on ka asi, milles ka väike Eesti on suhteliselt eesrindlik oma tegevustes, et saab siin teha asju küll. Ja, kui me ise ei tee, ka keegi meid ei aita. Õige. Just, aga tänud tulemast ja väga põnev teema oli.